Tabukno ang Agartala airport ni tabukno chwng phai sok borok. Chwng tabukno phai sok tabuk gari ni karwi nailai tongo. Tabuk karwi gari ni. Gari karwi, gari karwi, gari karwi de. Gari karwi do. Bana ja. Bera de, bera de, bera de. Ang John Debbarma, Tripura People Foundation ni President. Ang tini o jaga o haino hai airport o phai, Agartala airport o phai, chini takhuk thwi thanai Dinesh Debbarma ni mang kwthwi no oro ni simi rang kwthwi nogo hornani bagwi phaikha. Thwimani bisingo oro to obo saimankha cardiac arrest wngwi achomsa tongwi langma chokha hinwi. But haiphano ang haino hai again koina muchungo joto Tiprasa rokno phatar haste o thangwi nijini nokni borok kwrwi to phano kaisa bai tei kaisa niji kwrwngwi tonglaikha hwnkhe mohai problem rokno onek solution wngwi thango. And tini bini yang digini bwkhak, bini yang bwkhakni wngwi je lamsokna phainai rok, boni nokni borok rok plus chini Tripura People Foundation ni Tripura ni president wngwi dara Milton Singh logi tongo. Chikonsa kok dara, bini nokni borok rok phailiya. Norok phai, gana phai jiri. Belai no hambai. Chini social media no tei chini takhuk John, takhuk Dinesh Debbarma songno chwng belai belai paiphlaiya hambai. Abo tamo hinwi hambai janmani, hambai janmani si bwkha kwrwi hai, paiphlaiya hambai jano bono chwng je chini takhuk Dinesh no kwthwi mang kwthwi nogo phirok rohormani no chwng tei chini Tripura bosongno abono koinai phaidi chwng jebabe chini takhuk John song, takhuk Dinesh song jebabe chubachu khlailai tongo, chwngbo omo hai kheno jani je mantwi kisa misa chubachu khlailai kha hwnkhe belaino hamnai. Tei chini Tiprasa dophano bwskango twlango, bwskango twlangnani bagwi chwng obono ma chaitok lainai. Jotono kha kaham yapharo, tei abo hai kheno kisisa koimung tei belai khe chini Tripura hasteni borok rok jara phataro phatar hasteo samung khaina hinwi thang tongnai rok, jotono no kaisa koimung. Obo hai khe chwng phatar hasteo thangwi nok nukhung khibiwi samung khainani ba kisisa ajinani hinwi thangmani jagao chwng joto kisa sotorko tongwi samung rok khlaiwi aphuru tonglaikha khe belai khe hamnai. Tei omo hai situation belai khe chwng thangnai sana thangkhe sapta kaisani bisingo chwng khoroknwi khoroktham jora tei tabuk si jora kwthwi obo hai khe Bangalore ni ute yango Tripura hasteo ma tubulaikha. Belai khe chukyani jorao phano chwng Omo hai khe kisa misa je manmani khanglaiwi chwng chubachu khlailaiwi o sujora tubui mankha. Phiya chwng belai khe osubida o kwlaio, biyalo kwlaio, tamni hwnkhe chwng oro phatar hasteo samung khai tongnai rok bwswk le khanglaiwi khanglaiwi rohorwi manlainai. O je kwthwino tubuna bagwi je kisa misa chubanai rok, borokno chwng hambai rwi phul paiya. Tei abo hai kheno ang kha khaio phainai salrogo chwngno teibo chubai tongnai chini lukurok tei kha kaham rok, jara chini luku kaham khai nainai rok, borokno chwng hambai rwi phul paiya. Phiya phainai salrogo chwng teibo yakchu rwlai khe belai khe hamnai, tamni hwnba omo hai cases kwbangma chwng manwi tongo. Tai nogo tongnai ma pha hwnjaknai rok belai khe kosto o tongtwtwi, nijini sa, nijini bwsa twi rohor laimani. Hai hwnphano omo hai khe kwthwi rok phai belai khe kosto nango. Aboni bagwi jotono koinai kisa sotorko tongdi, sakno dere twi khe samungo achuklai tongdi, samung khlailaidi, kaham kwrwng tongdi, kaham kwrwng nogo kiphil phaimani twi khe jotono kwrak khe samung khlaiwi tonglaino, tei khoroksa tei khoroksano chwng chuba laino, obo hai khe. Tai Tripura People's Foundation no belai khe hambai. Ang oro Tripura ni wngwi bo jotono hambai ma rwo, phainai salrogo phaidi chwng teibo omo hai kheno chuba laino khoroksa tei. Aswk no wngsi tini bagwi hambai.